Чӑваш Патшалӑх Канашӗн экономикӑпа политика, агропромышленноҫ комплексӗпе экологи комитечӗ черетлӗ ларӑвне Красноармейски районӗнче ирттерчӗ. Унта республикӑра инвестицисем илӗртессипе мӗнле ӗҫлени пирки калаҫрӗҫ. Красноармейски районӗнче ҫулталӑк каялла кирпӗч завочӗ уҫӑлчӗ. Вӑл республикӑри ҫурт-йӗр тӑвакан предприятисене строительство материалӗпе тивӗҫтерет. Унран ытла Красноармейски бюджетне укҫа-тенкӗ хывӑнать, муниципалитетра пурӑнакансен вара ӗҫ вырӑнӗ пур. Паянхи йывӑр саманара эпир курасшӑн ӑҫта хунӑ инвестицисем мӗнле усӑ кӳнине республикӑна, пирӗн бюджета, вӗсем мӗнле ӗҫленине. Паян кризис пынӑ йывӑр тапхӑрта ҫак проектсем ӗҫлени, конечно, мӗнле калас, ҫӗнӗрен шанчӑклӑх парать, что пирӗн экономика, пирӗн, значит, республика пуласлӑхӗ пур, ӗҫлекен ҫынсем пур, значит, эпир аталанса пыратпӑр. Хӗлле халӗ ҫынсем килеҫҫӗ, укҫине тӳлеҫҫӗ, продукцине, кирпӗчсене ҫитет ҫулла илсе каяҫҫӗ. Эпир вӗсене ответственное хранение тетпӗр, ҫавӑн пек ответственное хранение хуратпӑр. Вӑхӑт ҫитсессӗн, строй тума вӑхӑт ҫитсессӗн кирпӗчсене илсе каяҫҫӗ. Вӑл тоже пулӑшать. Мӗншӗн тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ, сезон ҫитет, кирпӗчӗ хакланма тытӑнать. Кирпӗч заводӗнче 150 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Вӗсем пилӗк сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Уйӑхри шалу вӑтамран 25 пинпе танлашать. Ялта пурӑнакансемшӗн ку ҫав тери лайӑх. Унсӑр пуҫне арҫынсем ҫемйипе пӗрле килӗнче пурӑнма пултараҫҫӗ. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ялта паян Мускава, ытти регионсене ӗҫлеме тухса ҫӳрекен йышлӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Россия Мухаметов.